လေဒီဆရာတော်ဘုရားကြီး ပဏာမအန္တရာယ်ကင်းဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo dhammassa, namo saṅghassa, namo ācariyānaṃ. Tiṭṭhantu sīse me ete antarā sametu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo dhammassa, namo saṅghassa, namo ācariyānaṃ. Tiṭṭhantu sīse me ete antarā sametu me. Namo tassa bhagavato, namo arahato, namo sammāsambuddhassa. Namo dhammassa, namo saṅghassa, namo ācariyānaṃ. Tiṭṭhantu sīse me ete antarā sametu me.